Hello sopi u le naote, tuni hin Eini Kikah akiti kilungsetna thusim kihilna thei tah khat ana ngaikhom kit u hitin, tun athusim langa ana lut paipai kit tau hite. Kachenna gamlei ahin numei kaheldoh lel umponte, numei hon la eidei thei un, kahel hel la anom paipai jing e tin, chungpu mi melhoi, mi hausa tah pa chun kiletsah tah chun aloi le apaite koma chun aseiyin ahi. Asei ma bang a chun a college kaina a chun nungah melhoi tahtah hon jong adei thei lheh un, adongma hi ding chu athanom thei lheh un ahi. Chuti ahi jeh chun chungpu chu akichim lheh jingin, nungah ho chu phat chomkhat khat akingaipi in, adeichat dang aum tengle ahel kit jin, khen toh kingai akhel lele jin ahi. Nikhat college chuti ni ahin aloi hon chungpu koma chun, Chung, na on thei dile, kaloi ho koma gavoh ute tin akitem tauvin ahi. Chuti chun akisei ma bang uva chun acheuvin, chungpu chun, Koi ham, koi koma iche diu ham, numei ham pasal ham tin adongin ahile, agolpa Mamang chun adonbut in, Henge numei ahi, kagolnu Chachan koma cheu hite, gamoh kholai len len ute kati ahi bouve atin ahi. Amaho jong akihou kah uva chun Chachan te in chu ana lhung tauvin ahi. A in u alhun phat uva chun chungpu chun a in u avet le atha ase thimin ahi, ajeh chu aman mi nei jou jou chule hoi ti ho a ana vet ji jeh chun lunglutna chu ana nei pei pon ahi. Ahung lut tauvin Chachan jong chu insunga kona chun ahung potdoh in, kamdam anem hiu cha a chun ana vaidon in ahi. Chungpu chun la thanopna himhim anei pon, in jot ding kah bou chu angah lel lheh tan ahi. Chomkhat seh akihou jou nung uva chun amaho jong kile dinga chun adingdoh tauvin, ahung kinungle tauvin ahi. Lamjot koma chun ahung kihoulim phei uvin, Mamang chun, Chung, Chachan chu nana deiman kit tam tin toh toh koma chun aga adai in, chungpun jong, Kate, chuho pentah chu ama tobang toh kingai sangin dongma nei daleng kanom joi tin kiletsah tah chun ale donbut in ahi. Mamang in jong toh toh koma chun, Nana dei khah le ama jong eiho class a kai ahi, i junior ho hi chu kimelchih ta o tin aga adai le aga le dai kit in ahi. Chachan chu mise ahilou vang a chun chungpu chun aneh agou ho avet le alungpi lou jeh chun ana dei thei pon ahi. Amaho jong ahung kikhen jah tauvin ajing athai a chun college akai pan kit tauvin chungpun ana deilou vang a chun college a chun ahung kimuto ji pan tauvin, nidang a chu ana hetlou jeh chun amaho college a akai lang jong chu ana gel phah lou ahin, Chachan chu mi pil tah le mi fel tah ahi jeh chun aloi agol chule chungpu ho phaten ahoupi jin, chungpu in hou masa hih jongle aman morning wish ho chu akimuto phat le aga bol jin ahi. Chachan vang mi genthei tah pa neilou, aneo lai a apan ana dalhah a, insung hahsa tah a anu toh amani bou khosa lhun ahin ahi. Anu jong hatlou tah, hatlou tah nikho tha ho a ahiloule mejoh maimai a sum hol ahi jeh chun Chachan fee ho neh le chah ho a sum le pai a lhahsamna ahin nei lhun tan. Chuti hi phat a chun Chachan jong chuti ni ho hihen lang abang kah le college ho kailou jeh a chun sum ahin hol pan tan ahi. Nidang akitoh seh u le jingkah pha ti jing nu hapta khat jen amu lou phat a chun chungpu jong Chachan kamdam anem hiu a jingkah pha ati jiji chun chungpu lung chu ahimo sah in ahi. Chuphat chun chungpun jong Mamang kom a chun, Mang, Chachan in jingkah kakimuto seh u le jingkah pha tin eihin wish jing kei in, tulai hi amel jong kamu kha tahih beh e, ipi ti ham tia adoh le Mamang in jong ahepon, aman jong khatvei gaphathah tauhen, adammo jong hinte tia asei le chungpu in jong kiletsahna neitah a chun, Cho cho, hiche chu kadoh man a chu atipeh in ahi. Langkhat a Chachan vang insung gentheina ho alelpi mama in, numei ahi jeh chun lungneona chule lhisona ho a phat atamjon amang tan ahi. Ahin anu mai a chun lunglet akengin, anu damthei nadin a chun kipah tah melpu bang a chun aum jing nalai in ahi. Pathen nikhat in Mamang in chungpu koma Chachan te in a vah dinga chun atemin, chungpu jong kiletsah tah mi ahi jeh chun, Ajou le kadei hisah khante, kisunem bep seh uvinte atin, ana noppi tapoi. Ajing a chun college kai kit ding a chun college lang ahin jon kit tan ahile, lampa ma cha chan nikho tha kilou a apan chu amun ahile kidang asan, houpi ding chu la anom pon, lung op kai tah chun college lang chu ajon tan ahi. Chungpu lungmin a chun a class lah pet hihen atou thim pet hijongle akilang jing tan, alunga a iti a agel khah lou gel jong, agel nom lou nu chu athilbol jouse suhop kai thei hel khop a chun agel tan ahi. Chachan jong college akai louna sot thim tah jeh chun ama jong college phah di chu ahin gel tan ahi. Ajing a chun ama jong college kai ding a chun ache tan. Lampi a chun Chungpu toh akisato lhon tan ahile, aman jong morning wish chu aga bol in, Chungpu lung chu ol ol a chun ahin sunem kha tan ahi. Chungpu in jong college chan gei akilhonpi in, athudoh di ho chu la adong ngam pon ahi. Hiti chun Chachan in jong college kai toh natoh chu akop jin ahi. Nikho tha thagum toh ha asah val jeh chun aman jong mi hausa ho in a toh ding themthem kihol le jum kithoh jongle kei din phajonte atin, mihao ho koma chun natoh di hol a chun akalsong tai. Mi hausa tah khat in a hin agalut tan, "He pa he nu, natoh ding hol a hung kahi, sum kilo a natoh thei di neiseipeh thei diu ham?" tin adong tan ahile, nupa tenin jong anatoh ding phabep chu aseipeh lhon in, chuphat chun Chachan jong lungmong sel le kipah tah chun akisan in ahi. Nilhah lang college kikhen phat ahung hitan ahi. Hia chun Chungpu jong college a kon a chun ahung in, in alhun phat a chun a in uva Chachan mel amu a chun kidang asan. Hichun adong in, "Ipi ti nahet ham kainu?" atin ahile, Chachan in jong adonbut in, "U Chung, natoh hol a kavale le le, hiche lai kana mu a, hiche jeh a chu hiche lai a hi ana um kahi. Na in u chu anom e U Chung, somai lhingset le kamdam onem tah le kineosah tah a kihouna chun Chungpu lungsetna asep tan ahi." Hiche ni jan chun Chungpu jong a imu thei tapon, Chachan chu achuti gel den tan ahi. Ajing a college ahung kai ding chu Chungpu in ahet jeh chun lampa ma ana ngah tan, gal a pat a Chachan somai amu a chun kipanan adim in a iti a, kineosah tah a hinglou pa chu kineosah tah le jahcha thim tah chun ana um in ahi. Chuin ahung kilhon phei lhon in Chungpu chun break ding le lunch nekhom ding a chun Chachan chu atem in ahile, kiphalam tah chun Chachan chu aum in ahile, Chungpu chun aumchan akhenchan ho chu lungset dihtah chun aneipi jing tan ahi. Hiche nikho chu Chungpu dinga akipana pen ahitan, hitobanga akipa chu agol le pai, anu le pa ten kidang asa lheh tauvin, nidanga alungset iti anei khalou, kiphat ngen a hinkho hin mang a, anu apa ho jengin jong pho le satna anei jing u chu ahin, hinla kipana lungthim a kon ahi jeh chun a insung mi ho chule aloi hon adatmo lheh in ahi. Nikhat kai jeh a nikhat sumholna aphat aman ji chu Chungpu in nikhat mel mulouva ahin chu hahsa asa lheh jingin, chule alungset nu gentheina ho agel teng alungthim anom pon, doh di chu la kiphat lam um asah jeh chun adong ngam ji pon ahi. Chachan in phone achoi lou jeh chun kihouna ho anong kai in hah asa lheh in, lungset agentheipi lheh in ahi. Achuti um mama ngin ahet phat a chun Chungpu koma chun, "Chung, thil khat um hitan ti ong," tin aga dai in Chungpu in jong kiphalam tah chun, "Mang, akihiti ding lam jong kigel phalouva, hetman louvin lungset kana chan tai. Mang, nei kithopin, nangho akinai jep," atin, chujouva chun Chungpu in jong, "Kithopi thei ding lah kanei pon, Chachan hi sum hi neina pehpeh in," atin, sum themkhat chu Mamang chu apetan. Mamang jong Chachan te in a chun che ding a chun akigo tan ahi. Chachan te in alhun phat a chun Mamang in ima jouse Chungpun asei jouse chu aseipeh in, alungset dan ho asei a chun Chachan jong kiphat lam nan adimin alangkhat na jah jong jahcha akisan ahi. Hichun Mamang in jong, "Chan, na u chungin nalungset val jeh a nagentheina ho ave jou pon. Hiche jeh chun aman jong kithopi thei khumkham in sum themkhat cha hijongle, chule thil phachom khat beh a kapanpi theina din, ahi theina din, sum themkhat hi neisanpeh in," atin, "Hiche sum hi eichoisah e," ati tan ahi. Chachan in jong asum choi chu apom thei pon. Hiche chun lungnommo salou dinga chun ataovin ahi. Hiche thu Chungpun ajah phat a chun nopmo asa lheh in Chachan te in nikhat le kholai leng dinga chun lunggel anei tan ahi. Nikho ache chen Sunday ni ahung lhung tan. Chungpu jong Chachan te in a dinga chun houin kikhen a chun akisa tan ahi. Chuin ama jong aloi le apai kou sese louva chun Chachan kom ache tan ahi. Ache phei in ahile, a in u alhun ding kon a chun Chachan jong houin kikhen a in lang hin jon toh chun akitoh chet lhon in, ahung kilhon lhon in ahi. A in mai lhun a chun atou lhon in Chungpu in kamdam unemcha a chun, Chachan, a itia kasei khah lou tunia isei dinga hung kahi, ati tan ahi. Chachan in jong adonbut in, He u Chung, ipi hitam, atin ahile, Venchan, a itia kanei khah nailou lungsetna hi nanga konin kahen, genthei sunggil kipana jong nanga kon bou ahi. Genthei kana thoh in tun vang nanga kona kahet sunggil kipana hi neisuh chamkim peh in, santhei o chengin vang kaseidoh thei poi. Hinlah lungset dihtah in jui jing nante. Chuphat a chun Chachan jong lhisoh pum a chun aumin, He u, nang dia boldoh thei lah kanei pon, nang dia kisonpi umtah dongma inchen nomsatah te jong hijou pong kating, mi banga ching le thim lah kahi deh pon. Keia ipi um em he u Chung, atin ahi. Chungpu in jong, Chan, hao le va in lungset asukeh jou poi. Lungset hi khat ahin, kei a dinga jong lungsung lengnu nahi jing ding ahi. Chan, lungset in lungin neihin gelpeh in, ati tan ahi. Hichun Chachan in jong, He u Chung, genthei kei din lunggel ahah e, sei ding jong kahe deh poi. Hinlah, nei lungset ho hi kiphat lam natoh kipanan eilo e, atin ahi. Hichun Chungpu in jong, Chan, nei lungset pou le lungsetna a ihin lhun ding ahi, nang keia kei nanga ahi nao, atin ahi. Hichun Chachan in jong, He u Chung, chutia nei lungset mong ahile phat chomkhat neipen lang, neina ngahdoh in, nomtah a thim thu alel lhon kah in, kho ana jing man tan. Chungpu jong in langa che din kipah tah chun ahung kinungle tan ahi. Nomna hih jongle amaho akipapa jing tan, alungset Chachan toh akingai ding chu agaldoh jing tan ahi. Thum dan jouse chu Chachan in jong anu koma asei tan, He nu Ven, ka college uva kana deichat hoi kasah pan eihin jol in, kakipah nan hinlah he nu, nang phatsah louva dongma vang kanei nom poi, he nu iti nagel em, atin ahi. Chachan nu in jong adonbut in, Boi, kachanu nang bou cha a kanei nahin, kei lah khat jou tapon, kin lah ima bol jou tapong kating. Hiche jeh chun igenthei naho ven lang, nakipasah thei, nalutna dingte ngailutna chan theina ding pasal kivet tang o. Pasal pha nahin kimu a, nomtah a naum thei ding chu kakhohsahpi pen ahi boi. Kin vang nei in, nei hih in jong kati poi ahin, chingthei tah in um tang o. Chutia akitilkhou naho chun Chachan jong aboi lheh jing tan, lung gentheina khat in jong apangdoh jon ahi. Phat chu lah achal tultul in, kingai thei louva chun kum khat ana che man tan ahi. Chungpu jong graduate hita, phatseh a lah mu thei talou, abang abang kom le lungneo tah chun hinkho amang in, ju ho pou agadon ji tan ahi. Nikhat hi jukham puma chun Chungpu chun college gate koma chun Chachan chu ana ngah in, hichun Chachan in amudoh phat chun alung phamo lheh jing in, hiche jeh chun aman jong mun choma apuidoh in ago a chun ana lhisoh in ahi. Chachan in alungthim a agel in, kalunggo a kalungset khat in eingah jou louva hitia kisa chavai jing hi, atin, amitlhi guhthim a chun akithih hulhul jing in ahi. Chungpu jong akham ahi vang a chun, limthen a chun aum kigon Chachan koma chun akiphinphin jing tan ahi. Chungpu in jong, Chan, nalungset chang dia lhinlelna, kalhinlelna um aham neiseipeh in, chuteng kei jong kisem phang kating, kachunga lunglhai louna nei um em neiseipeh in, chuteng kei jong nakipana di lampi pou chu bol ing kating, ima jouse nang din bolnom lou kanei poi, Chan. Chutia asei chu Chachan jong amitlhi amoh lon jing tan. Sei di pen la ahepon. Noppi jong leng la, a u chung insung miten adei lou diu chu ahet jeh chun ama din hahsa lheh in ahi. Ahin Chachan in a u chung mitlhi pot jen jun a aum chu ave jou tapon, a u chung chu amoh kol jing in, He u chung, tukal ju don tahih beh in ong. Nalungset chu, neilungset chu kahai pon, ken jong kahin gel jing in, kahin lungset jing e. Lungneo hih in he u chung, tin alhem bih in ahi. Chuni chun Chachan jong school akai tapon. Chomkhat seh akihou jou lhon a chun, a in lang lhun ajon lhun tan ahi. Chachan lunggel asan val jeh chun noppi jing dinga lunggel anei hitan, hinla a u chung kham jeh chun ana seidoh tapon ahi. Chungpu jong a in a akichol jou va chun, nilhah a chun Chachan koma che dinga chun lunggel anei tan. Thengsel le fresh tah in a chun Chachan koma ache tan ahi. A in u agalhun phat a chun Chachan in jong, Kamdam, onemcha a chun he u chung, nalel lou hinam, naphat hinam? Gelkhohna o adongin ahile, Chungpu jong akiphalam thimin, kisonglel tah chun, Henge kapha nai e Chan. Chan, Chan, kalungset, agah ti le Chachan in akham tang chet in, He u chung, neilungset ho hi kin le thohna ding kanei poi, hinla kapeh thei pen keia kalungset bou tilou peh ding dang kanei poi. Chungpu in chuche thucheng ajah a chun akipah val jing in, alhi pot pumpum a chun akikol lhon in ahi. Hiche ni apat a chun Chachan nu alunggimna asang dehset tan, Pathen koma ataovin, Vo Pathen, neihin ven. Hetna chihna kanei pouve. Nanga kon louvin kei la kahat tapon. Kacha la ichen kaumpi jou ding kahepoi. Kavetkol theilou nunga kachanu tahsa le lhagao va eivetkol peh ding khat neisempeh in, mi jouse nangma lungdei hitahen. Chachan nun taona amanseh in achanu adin Jesu min a chun ataopeh jingin ahi. Alangkhat a Chungpu anu le pan ahin hedoh tauvin, phalna himhim vang anu le pan ape himhim poi. Hiche jeh chun Chachan adin ahah lheh tan. Mo akhen ding chu la kilungset tah ahi lhon jeh chun akhen ngam khit pon ahi. Akingaina lhon jong kum 2 alhing tan, Chachan jong college kai ho ahin jou tan ahi. Nikhat hi Chungpu nu le pa Chachan te in a kholai leng a chun agache lhon in, hia chun Chungpu nu le pan jong Chachan nu koma chun akikhen ding thumop ho ape lhon in, hiche jouva chun lunghang thim tah chun Chungpu nu le pan adalha lhon tan ahi. Hichun Chachan nu jong alung asuna lheh tan, ahatmo ni kikah chun ahatmo cheh cheh in ahi. Chachan la anu a kona phosalna ho changchang jeng ta, a u chung la alungset mama jeng, alo ji hilouva chun amoh kah denden ji tan ahi. Chungpu nu le pa in jong alona ji ahet lhon lou phat na chun foreign umna dinga chun visa ho angaito lhon tan ahi. Chungpu in jong apotdoh diu thu ho ahetdoh phat na chun apa koma chun nasatah chun akitomin, nilhah langa chun Chachan koma chun agalhai jel in ahile, Chachan nun la akimuto diu phal talou. He no, lungset tah in neikimuto sah teitei o, khatvei jingcha jong melmu kanom in, kamcheng khat le ni beh seinom kanom e, atin ahi. Hinla Chachan nun vang phalna kot ahonpeh tapon, chutia Chachan in a a u chung kah ogin ajah phat na chun insunga kona chun ahung lhaidoh in, anu koma chun, He no, lungset tah in chomkhat cha hijongle phat neipe lhon in, atin ahi. Chutia achanu kah amu phat na chun apo jou tapon, ama jong thipbeh a chun insung lang ajon tan. Chungpu in jong Chachan ven, Nao, nang bei in hing jou ponge, ka insung miten in dalhah a foreign che ding lunggel anei un ahin, nang dalhah a nang bei a hinkho man ding kagel ngam poi. Ven, ikilungsetna hi subulhit jing ta hite nao, atin ahi. Hichun Chachan in jong, He o, nang bei a hinkho man ding kagel kom le mitlhi lona jing ahin, nalungsetnan eilhamon in vangpha kakisa lheh e, hinla keiman vang kagel thei naipoi e, phat khat teng hung kit in natin, noma lenkhomna phat hung um tei nante he u chung. Pathen in pha aphalam lama chun thil hin gong nantin, kalungsetna in nakilhonpi jing ding ahi. Lhaset umtah chun Chachan in jong a-u chung chu adalha tan ahi. Insung alutlutna chun Chachan chu kap aticha a chun akap in anun, itih lheh vang a chun alhembi hoi ahitapon ahi. Alungset tah koma vailhahna thucheng banga asei a, lhasetna neilou banga thu asei chu agel kit in, na asa val jingin ale dammo doh kit tan. Kalungset louvin geldan deilou sei ding umtapon ahi. Alangkhat a Chungpu lunggel amu den tan, athusei ho chu na asa val in, in jong lut louva chun ju agajan don tan ahi. Thil ima jouse afel tan, foreign jona che diu ahitan. Chungpu jong thangtom akisa val in ache masang u hin, Chachan te in a chun agalhailut in, Chachan henga chun, kakhenna hitai, avel in kalungset ni hin thi kit lou jen in atin adalha tan ahi. Damdoh theng nailou khotia thu kisei ajah a chun, laidip asudap in, dammona supung a chun ana pang jo tan ahi. Mun chom cheh a um ahi lhon tan, kum lah achal tultul tan. Somai lah kimuto louva um lhon gel ahi phat lhon a chun, puldouna ho jong aha gel lhon tapon ahi. Chachan in jong job ahinei thei tan, khosung vengsung seiphat achang lheh tan ahi. Chutia job ahinei tah jeh chun, anu jong alung asudam dom tan, ama jong phone ho ahin choi thei pan tan ahi. Ama jong anu phattheina chang puma chun dongma ahinei tan, kicheng lhon dinga khaokhi ahi lhon tan ahi. Chungpu vang lunga ana mang chu ana hitai. Nikhat Chungpu jong FB agahlutna a chun, aloipa Mamang toh Chachan lim akitag tona ho amu in ahile kidang asan. Phat chesa ho lunga ana gel jing. Chachan alungsetna ho ahin geldoh kit in, hel kit ding lungin agel kit tan ahi. Chuin Chungpu in jong Chachan chu FB a chun atext tan ahile reply amu chet in, chuti chun number ho akipeto lhon in ahi. Jan khat hi Chungpu in jong phone call abol tan ahi. Hichun Chungpu in jong, Chan, nadamdam hinam, atin ahile Chachan in jong, Henge kadam nai e U Chung, nang la, atile Chungpu in jong, Kei jong kadam nai e, nomnom nam in lang, atin ahile Chachan in jong, Apha e, henge anom e U Chung, nang la ipi nabol ta em, atin ahile Chungpu in jong, Job neokhat kamu a, hiche a hi na katoh ahi jinge, kham nanei le akilom bouve na, na FB status ho a khu, atin ahi. Hichun Chachan in jong, Henge, aneo ho themthem ho a hi kitong maimai ahi, atin ahi. Hichun Chungpu in jong, Kipapi na um e, atin ahile Chachan in jong, Kakipah e U Chung, nang jong kipapi na um e, atin ahi. Hichun Chungpu in jong, Chan, thu khat hin sei tem nge ong, atin ahile Chachan in jong, Henge U Chung, hin sei in, atin ahi. Hichun Chungpu in jong, Chan, kahin lungset jing nalai e, lungset in nei thah gelpeh kit in, kasuhkhelna ho chunga nangaidam kathum e, atin ahi. Hichun Chachan in jong, He U Chung, nasuhkhel khatcha jong aumpoi e, kei lhinlel jeh ana hipouve, nei gelkhel hih in, midang anglaiya lungset kana petai, He U Chung, atin ahi. Hichun Chungpu in jong, Lungset giltah in kangah jing nalai e Chan, kagenthei sot val tai Chan, puldou maman eile chup chu kit tai, nei gel thempeh tangem, atin ahi. Hichun Chachan in jong, Lhaset tah chun, He U Chung, nei ngaidam in, lungset in nei ngaidam in, lhahna kin eibolpeh vah diu ahitai ka inkoten, eilungsetna, eikilungsetna ana vaigei man tai, He U Chung. Chungpu jong alhah ase val in, a call chu athapeh tan ahi. Jan khovah chun achuti kilhaset in, lhaset mitlhi akithih thih tan ahi. Message a akichenna diu kona chun invite Chachan in a U Chung ahin bol in ahile Chungpu akilhaset val jeh chun donlouva chun akoi in ahin, akichenna diu nini masang ahin alung ahin khel in, flight ticket ahin kisuhfel in ama jong aumna gam a kona chun Chachan kin a dinga chun ahin jon tan ahi. Agolpa Mamang koma alhung in ahi. Akichenna ding ni ahitan, program ho akipan tan ama jong lunghimo sesu a chun chibai agaboh in, hiche a chun akhut a lekhathot jong apeh than ahi. Chuin Chungpu jong houin mun adalha tan ahi. Program ho akichai in Chachan chun Chungpu lekhathot chu aven, Chan, bolthei ding lah kanei pon. Nang puldou hi kaneisun ahitai. Phat masa bang chu kou kit thei hile kou kit kanom in, hinlah gol in bolpi ding neilouvin eikoi in, lengdang eisansan in, iba lo theilou. Kakipah in nangtoh kingai theina chance neina peh, hung vangphan nakingeina a laiten kahi mai jing tai, o anai, hijongle lungdei kipana ding hijo, tin akisun in ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainop le lungset tah in like, share, subscribe eina bol cheh peh kit diuvin kahung tao kit in ahi. Aban ana ngah kit u hite.